nimi on Alisa. Võib-olla mõned teist tunnevad mind ära, need, kes vaatavad Eesti televisiooni. Millega ma olen nii-öelda tuntud, et ma võitsin selgeltnägijate tuleproovi 2017. Täna me räägime integreerumisest, mis puudutab enamasti ka neid inimesi, kelle emakeel on vene keel, kuid ma usun, et see puudutab ka neid inimesi, kes on kolinud siia viimastel aastatel Ukrainast, teistest elukohtadest, kus praegu toimuvad mingisugused probleemsed ajad, ja sõda või midagi taolist. Nii et see puudutab ka aafriklasi, kes on pärit Nigeeriast ja viimati neid tekib aina rohkem, vähemalt minu suhtluskonnas. Et ma ise olen sündinud Eestis, Tallinnas, Pelgu linna sünnitusmajas. Minu isa on pärit Euroopa-Aasiast, kaugelt Venemaalt. Juhtus nii, et ta noorukias oli siia, läks õppima Mereakadeemiasse, tutvus minu emaga ja niimoodi ma sündisin. Mida ma võin soovitada inimestele, kelle eesti keel vajab veel korrigeerimist, kelle eesti keele tase ei ole veel piisavalt, rahuldav nende endi jaoks, et mitte häbeneda ja kindlasti rohkem suhelda eesti keele kandjatega, mitte karta teha vigu. Teate, et piinlik on siis, kui sa oled töökohas ja siis keegi tuleb sinu juurde, tahab saada mingi teenust ja sina ei oska vastata. Ja absoluutselt ei ole piinlik, kui sa oma tuttavate seas teed mõned vead, vale kääne, vale lauseehitus. Need on niivõrd väikesed detailid, et no, näiteks mina üldse ei pööranud nendele tähelepanu. Tähendab, ma kohe võtsin nendele pähe neid märkusi, eks ole. Et kuna praegu pakutakse päris palju tasuta kursuseid, tasuta nende kategooriate sooritamisi, siis kindlasti kasutage igat võimalust, igalt poolt. Ma ei näe ühtegi põhjust, miks mitte haarata sellest võimalusest kinni, kui see on tasuta, see on olemas, see on kasulik sinule, sinu ümbritsevatele inimestele, üldse ajutööle, eks ole. Et millest jaarati kinni nendest võimalustest. Ja ma soovin teile edu ja ma soovin teile leida motivatsiooni, eks ole, kempida edasi ülespoole. See ei ole nii keeruline, kui tegelikult see võib tunduda aluses. Et seda on vaja nautida. Aitäh!